Wel, llongyfarchiadau mawr y Tŷ Gwynfor, prif bar y Steddfod y Fflint, dyma fan hyn. Sut ti'n teimlo ar ôl gael cymoliaeth mor wych? Oedd yn brofiad gwych a cael fy nheulu a fy ffrindiau i gyd yna hefyd. Mae'r gadael fyna mae'n hyfryd iawn. A ni wedi clywed ychydig am dy gerdd di. Ti chi sôn ychydig mwy am o ti'n sgrifennu am cymoedd De Cymru, ie? Ie, wel, cerdd am Bro fy Mebyd yw i, cerdd sy'n ymateb i erthygl ddarllenis i a'r pennawd The Unbearable Sadness of the Welsh Valleys. Dwi'n trafod y syniad bod cymuned bron y bod wedi cael cam dyn nhw'n testyn y gerdd. Felly mae'n trafod themau megis, tlodi, diweithdra, anghyfiawnder cymdeithasol a'r problemau wedyn ddaw law yn llaw o hynny. Ond yn y gerdd mae hefyd y teimlad yma bod y cymuned yn mynd i gamu mlaen fel petai a herio'r sefydliad a ymladd mwyn creu'r cymuned fwy sosialaidd. Ac ydy'r gerdd yn gynghanedd i gyd? Yn y mesurydd mae'r rhan fwyaf o'r gerdd. Mae yna 5 yn y dilyniant ac mae yna 1 mewn cywir. Ac ers pryd ti'n gynghaneddo, ifanc iawn, ers pryd ti'n dechrau cynghaneddu? Wel, mae'r Eryll Hopwood gyflwynodd y gynghanedd i mi pan o'n i yn blwyddyn 9, felly o'n i eisiau fod yn rhyw 4 oed. A dim yr Erydd yn un o'r ysbrydolaethau di wrth ysgrifennu? Ydy, dwi wedi bod yn mwynhau ei chyfrol newydd nes draw. Beth am unrhyw beidd eraill? Pwy sy'n ysbrydoli di? Wel, o ran y dylanwad mwyaf dwi'n credu ar y gerdd honno, oedd Gwenell, achos mae e hefyd yn trafod anghyfiawnder cymdeithasol ac ati ac mae sosialaeth hefyd yn rhywbeth sy'n bwysig iawn iddo fi.